Хими ӕмӕ биологийы къуыри цӕуы Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъолайы. Зонадон хъӕзтытӕ, ерыстӕ, конференцитӕ. Цымыдисаг программӕ скъоладзаутӕн бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты химион-биологон факультеты студенттӕ. Ацы скъолайы цӕуынц практикӕ. Программӕйы фӕлгӕты ахуырдзаутӕн амондзысты ӕрдззонынады урок, кӕнынц эксперименттӕ, иртасынц бактериты клеткӕтӕ ӕмӕ сӕ хъазты хуызы зонгӕ кӕнынц алфамблай дунеимӕ. Формулӕтӕ кӕй цымыдис кӕнынц хими ӕмӕ биологи дарддӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны чи ахуыр кӕндзӕн, уыдон ацы наукӕтӕ архайынц ныридӕгӕн скъолайы. Сӕрмагонд кълӕстӕ ифтонггонд сты ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕй. Уӕд ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кодтой. Уый ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы паддзахадон университеты ӕмӕ ахуырадон центр «Сириус-ы». Мне нравится, как девочка. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд микробты тыххӕй нын куы дзырдтой, уыцы урок. Уӕлдай ӕргом нӕм здахынц, ӕмӕ мын уый ӕхсызгон у. Цымыдисаг мӕм кӕсынц хими ӕмӕ биологийы уроктӕ. Мӕ фидӕны дӕсныйад нырма нӕ равзӕрстон, фӕлӕ биологи ӕмӕ хими бӕстондӕрӕй ахуыр кӕндзынӕн. Я себя как педагог чувствую своей. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, сывӕллӕтты бирӕ уарзын. Кӕрӕдзийы бамбӕрстам скъоладзаутимӕ, семӕ кусӕм диалогы хуызы. Фӕнды сӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын, уый ӕхсызгон у.